Tinini simi Rath Yatra chengwi rijakha norok jotono saimai manbaio. Haste hayung gwnangwi kwbangma jagao no palailai tonglaio tabuk Rath Yatra tini. O yatra ni jorao Bhagavan Jagannath, Devi Subhadra tai Bhagavan Balbhadra borokno mwtai rijago. Tai o Rath Mahotsav hwnwi sinijaknai haya khe yatra pabitra Trimurti ni boni moi Devi Gundicha Mandir jora o yatra no sotonwi twlangjago. 8 din jora twi a jaga no tonijago. Tarpore 8 din paimani yagulo teisa ulta khe sotonwi twi haio o Rath no. O Rath Yatra puila puila wngmani jaga hwnkha khe tabuk kotor khe wngo oro Bharat haktorni omono jotonse kotor jaga. Odisha ni Puri kaisa jagani bumung tongo, arono kotor khe Rath Yatra palaijago. Haktorni joto joto kotor je minister tongmani jotono a jagao thangwi Rath ni dino Bhagwan Jagannath ni ashirbad haya khe hamari nao. Haikhe a jagao simiya chini yang bo palaijago Rath Yatra. Je sadhu sant haya khe ISKCON tongnai rok borok Rath Yatra palaio tai kwbangma manwi dal bidal lut rok saro. Amono festival, that means relation no kaham khlaina se. Langmani je samung tongmano amono sininani, bwkhani je hincha tongmano amono swkmanani, langma gwnang je borok tei mal mata tongnai rokno hamjaknani swrwngnani. Amono kebono hincha ta khaidi je mwtaino maninai, je Rath no maninai, mwtai Jagannath ni thani tini hamari sandi, dophani je chaya hamkrai kwrwi wng tongmani omono sandi. Haikheno Bharat haktorni kwbangma thaiono Rath Yatra palaijagwi tongo tini. Omoni bising Bharat haktorni jotoni se kotor Rath Yatra hwnkha khe Bharat haktorni Odisha hasteni kaisa thai tongo Puri hwnwi mung, a jagao no kotorma khe Bharat haktorni Rath Yatra palaijagwi tongo. Haikhe tinini video amswkno wngkha, norok video no chajak khe like khlaidi, tai nongni bwkhani je muchungmani je kaham positive amo tamo comment khlai sadi. Haikhe tinini video amswkno, je Jagannath, khulumkha, hambai.